Rhunmwuda uwa, ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikpia ya fẹ, ne ọ ghi ye obọ kan dizigha, ẹ ghi rrọọ. Ota wa rre, iran wa mudia ye uviẹn, iran wa mudia ye uviẹn chemist wọ. Ukhunmwu ne iran dẹ, ẹmwẹ ne uwa sikẹ sẹ, uhọn, ẹdẹ paracetamol, ẹdẹ Panadol, ọ ta ye uwu unu, madam, ọga, emwi ọkpa ne uhunmwu wẹ, 500 milligram, 1000 milligram. Eni ẹwa gbalẹ iran rhie nẹ. Rhunmwuda, iran ye obọ kan fi uwa emwi, oghe wa tue kada. Madam, question. Ma ẹ gui, I miẹn signboard ọghe uwa ya gualọ gate man, iran mu ekhọkhọ ye gate ro. Ẹ rhunmwuda ẹre. Lahọ, I wa gu iwinna na, I ya biẹ gate gbe vbene I gu ẹsẹ, ọ vbene I ya rua ẹre, ọ tobọ wa padlock egbe ẹre. Lahọ wo, wa rhie mwẹ. Ya. Wa ru. Ẹ wẹ gbe idima, I miẹn madam. Ọ wẹ na ju. Ọ na madam, ẹ fẹ nínú. Wẹ a jẹ wẹ. Ẹ jẹ wẹ, wẹ na fẹ mẹ di, go ma wẹ mẹ fẹ gbe. U mu mwẹ kha wẹ wọ yan wa ru madam. Udin. Wẹ mọ yin. Tu khian zọ. Tu khian zọ. Rhunmwuda, emwi ne ọ lele mwẹ khian kọkọ gbe. U ma na zọ, ne u ya fian wu. Rhunmwuda ukpẹ madam ne u ma he sẹ ne u mu egbe yi na, ya gẹ, u ma gha wọ madam, tu khian zọ, madam la wu emwi nẹ. Ne u ma wo nẹ, tobọ ẹn wo nẹ, iyẹn eha, ẹhiẹn Ẹdo eha. Ija! A ma rẹn play wẹ vbe owa na. Wa wa ye ne ọ ru ẹko, emwi dan ru ẹko, emwi dan ne ovbi ọkhian. Wa do ya rhie amwẹ wa. Okay, overthrow wẹ. Ena na. Ke? Ẹ ma, madam, la, ẹ wẹ ka. Madam. Ugbọnọ. Madam, tọtọ. Ọmọ na wa, ọmọ tí ní kọ́nù fi ara rẹ̀. La, mama ẹ ti ve nian. Wa kpa. Ọwa kpa, ọmọ tama ẹ ve. Eni ẹ dia. Iye madam wa. Awọ ẹ ma wu. Ọkọ ẹ ro wọdọ. Emwa ne ọ miẹn accident ọdọ nẹ, ẹ ọ fi ọkpan ni kere na. A i wido nọ. U ma dọ yẹn. Ọna miẹn ọmọ like ọkọ ukpẹ na na tie wẹ na. Atekha the bad shooter. Wẹ ya rẹn? Vbene u ya fian phone, vbene a ru ẹvbo ye vbe uhunmwu, u wa vbe fian nẹ, u na wa mẹ ya tie wẹ. Evba mẹ na wẹ, ẹmwẹ ye wẹ. Ẹmwata mẹ ma like ẹre. Oṣe. Ẹ i ya vbe ukpo, sokpan ọ zẹ emwi obọ, ọ ye ya vbe sikan lele khian, emwi ẹdẹ. Ẹ gualọ ẹre. Ọ zẹ emwi obọ. Ọ wa zẹ emwi obọ. Ẹ, okpia ne ọ zẹ emwi obọ ni, ẹ i khuo lẹlele. Ọ zẹ emwi khian o. Ọhọn na ọ zẹ emwi obọ vbe a ya. Wa miẹn nene emwi ọ te wa rre nian, sokpan ẹ gua ya winna sẹ. Ọ zẹ emwi obọ, ẹ fi emwi ọba nọ. Ẹ, uwẹ khin ya gualọ emwi ne ohanmwẹ na gbuẹ na. Ọ fi wẹ emwi ne ọ balọ. U do khian nẹ, do khian nẹ. Wa die owa do khian nẹ. U ya la mẹ nẹ, mu tu lẹ mu la, eka na khuẹ. Di wẹ ma gualọ egbe okpia ne ya ukpọ ni rre ma ghẹ nọ obọ wa gbe gualọ. Ọma. Ọ vbe ya hia kherhe kherhe, at least, ọ gha dekun mwẹ, irẹn ọmwa dekun mwẹ. Ọmwa mwẹ a gbuẹ. Ọmwa mwẹ sẹtin gbe mwẹ o. Mẹ te ọmwa na gbọn mẹ guguan. Wẹ sẹ obọ lele. Mẹ ọmwa na gbọn. Ọmọ mu gian. U gian mu papi la. Mẹ rẹn wẹ vbene uwẹ ye kherhe na, u ma rhuarhua, u de ba rhuarhua isagha. Evba tie ne ọ ye ọghe Meri da, ẹ u gualọ. Ẹ u gualọ. Ọmọ, I rre emwa vbe iyuẹ a la mẹ ne mu tu la mu bu wẹ rrie bedroom. Mẹ rre emwa. Rhunmwuda uwa, ibiẹka ikhuo. Ibiẹka ikpia ya fẹ, Ne ọ ghi ye obọ kan dizigha, ẹ ghi rrọọ. Ota wa rre, iran wa mudia ye uviẹn, iran wa mudia ye uviẹn chemist wọọ. Ukhunmwu ne iran dẹ, ẹmwẹ vbene uwa sikẹ sẹ, uhọn, ẹdẹ paracetamol, ẹdẹ Panadol, ọ ta ye uwu unu, madam, ọga, emwi ọkpa ne uhunmwu wẹ, 500 milligram, 1000 milligram. Eni ẹwa gbalẹ iran rhie nẹ. Rhunmwuda, iran ye obọ ẹkan fi uwa emwi, oghe wa tu ekada, uwa di. Ima ọkpa, ima eva o yeye o. Ima ọkpa, ima eva o yeye. Erhunmwu ki bo, ẹyẹn ki bo. Boy, avbe ladies na concentrate ne u ta kara ẹre, ke emwi ni kan. Madam, te avbe panty na. You no understand. Nene panty, ọ kpọnmwẹ ya. Eh? Are they not part of my clothes? Iwẹ, I te wẹ ọ ma khẹke ne ọ ma vbe a gu wẹ. Eh, so wọ ghi khama ne ọ khẹke ne ọ ma khẹke. Iwẹ ne ọ kpọnmwẹ, wa khama mwẹ ọ ma khẹke ne ọ khẹke ne tobọ mwẹ a hẹ panty mwẹ. Ẹzọ ọ la wẹ. Saga e na khin o, akpokpun eni, sokpan gha mu ẹ ye owa o. Ima ọkpa, ima eva o yeye o. Ima ọkpa, ima eva o yeye. Erhunmwu ki bo, ẹyẹn ki bo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rrie, u yere o, ghẹ mudia ko. Ẹyẹ na kuzia, ọmọ wẹ ne ọ ma ghẹ fe o. Akpokpọ ọvbokhan, ye otọ ne ọ biẹ ma. Ya yi ni ẹse. Wa la, ehe ne ọ ta kpa. My boyfriend. I mean, how many boyfriends do you have? How many boyfriends do you have? How many boyfriends do you have? Ah! Wa la. Wa to we. Wa to we ta no we boyfriend, we wa pass on we boyfriend. Or, yeah, you two are. Who got cheese in your boyfriend? You know, say, well, who got cheese in your, who get it? Who got cheese in your? Madam, I mu emwi, I wẹ mu owa. Madam, does it mean we to we? Iye ro geri hi. That is not possible. Tell me, how did you feel the first time? Did you enjoy it? Madam, Oh, I see. Okay. Ọnọ ya ye mwẹ, ke nọ gua ke nọ gbuya. Ofefe eva, ẹmwẹ ne ẹghẹ rran vbe kẹ o. Uwẹ gbe mẹ ne ọ ru ẹse. Vbene u ya si mwẹ ghi iyeke, Edosa wa kha vbe ya si wẹ ghi iyeke. Uwẹ gbe mẹ ne ọ ru ẹse. Wa ghe mwẹ vbe ọnọna, I ma rẹn vbe I ya dee o. Egbe balọ mwẹ nọ, ne a ya ba wa ẹvbo ko. A ka wa mose vbe unu, sokpan ne ọ ma khakọ ne ọ khian ya rhie imian o. Ima ọkpa, ima eva o yeye o. Ima ọkpa, ima eva o yeye. Erhunmwu ki bo, ẹyẹn ki bo mẹ ma ghi o. U ma sẹ eke ne ọ rrie, u yere o, ghẹ mudia ko. Ẹzẹgẹ, ne u gualọ eke ne uwa tila, a gualọ compound ọghe tila. Ne u gualọ eke ne uwa na, o jẹ o. Are, kẹ wu mẹ, wẹ wọn wẹ gbọ. Ayi mi bẹka. Di mẹ, Sifa Teka, wẹ ma, wẹ di mẹ wan guguan. Ẹ na ma. De ẹdẹ ọvbehe nọ, ya te tie ẹbọ ne erha vbe iyuẹ. A die compound ọvbehe, egbe ọmwa vbene uwẹ ye na la owa na. Ai, a te kha wu. A te kha wu. A te kha wu. Ne imẹ kie ẹkhu ne uwẹ. Aro ma gban. De te aro gban nọ, tulẹ mu yẹn emwa na rre na, tulẹ mu yẹn emwa na rre. A te kha ọmwa na ya ku, a te kha ọmwa na ya ku, vbe abọ te la wẹ egbe, la yẹn emwa na rre. Hey! Uwẹ! A wa be na wa bi yua. Ai, a te kha wu nẹ o. A te kha wu nẹ, a wa. Na rre. Danu kuka. Danu kuka. Danu kuka. Ah? Mẹ wa zẹ nọ. I ma fi ẹmwẹ agbọn, eri wa fi ẹre. Sorry. I ma fi ẹmwẹ agbọn. Eri wa fi ẹre. Sorry. Sorry. Iya. Ẹ ba, ẹ. Ọtọ ni. Ọ ma ta. Uyinmwẹ iyuẹ wa rrie. Ẹ vbe lọ wan ba, mẹ wo ji nọ. Ma bẹ gba wọ, ọkọ na ni go wa ode. A te kha vbe la ọ. Oh. Iye ra iye mwẹ gu ọmwa ku. Oh. Ọ ma dan vbe suẹn nẹ na. Afanfan a wa rere. I gha gbe ẹe wa nẹ. I gha sẹ owa, odẹ ọghe oyi o, igbazẹ. Ma ovbi madam nọ. Eva, ma. Eva, ma. Da no yo audacity ni nọ ya gbọn ọmọ na. A rhie ẹtin ni ni wẹ ya gbe ovbi mẹ. Wa miẹn vbe agbọn na gbe ọmọ. I ma rẹn owẹ nọ, obọ ọ kẹ yi madam. Ẹdẹ ne irẹn play wẹ, I ma khama ẹghẹ mẹ va ẹre ọkpa rre school. I ma ye ẹre o, ọ siẹ. Madam, ẹ mwẹ mwẹ. De tu wẹ, eke mẹ na ka winna, mẹ ke a die emwa. Orhunmwu yẹn ne ọ khian la owa, u gha rhie picture mẹ, I ghẹ la ikpẹdẹ, a ya ye ẹre oghogho nọ. Ọ siẹ, ma rẹn. Unu ẹn ne ọ khian gbo. Egbe ma rran wẹ. Ọmọ ma rre ma tu mwẹ mwẹ. Ọ da rhie ovbi ẹmwẹ. Obọ vbe ọ kẹ yi. A rẹn ne ọ rhie ọmwa vbe igbo. De te ọ do gbe aro owa, ọ do assassinate wẹ ma rẹn. Ibiẹka na I miẹn na, ne ọ i lele oyi khian na, erha iran ye vbe wẹ na. Ọ te la owa ban nian, wa ho gbo. I te su owa, u ghi họn. Ẹ o, ọtẹn mwẹ ko yi vbe uwẹ. Ma rẹn, but, Kọyọ, u mẹ mwẹ. Ghẹ emwi ne u si nian. Wẹ ọ si amẹ ne ọ gba Ẹdo na fẹ, wẹ ọ si ẹtin ne ọ rre otọ na. Ẹ ya sẹ, mẹ ọ gbe uwẹ, mẹ ọ ma gbe. Unu ya sẹ, ugbẹn iruo wẹ ma sẹ wẹ ya hin ọnrẹn. U na gualọ amwẹ ne ọ kọnkọn ne u a gbe. Ghẹ nian, ghẹ ne ọ ye vbe iyuẹ khian hẹ. Gọe, bẹghe, bẹghe. Ọ wa vbe unu si na. Iwẹ na vbe gualọ egbe ma, iwẹ na do a gbinna na. Ọ gbe yu a gele owa nẹ ma, a wẹ ikue na rọba na o. Ibiẹka nọ i viọ vbe si ye pọsi na, erriọ ye tikẹlẹ tikẹlẹ, eghere ẹre a kpọlọ sẹ vbene ọ si. Ọkọ ya gbe nẹ ma, ọ ma wu.